Aro skango DSLR ba camera donggiparangde ma·sigen. Rimchaksoa sakantikon angni YouTube channel-ona. Da·al chinga ia nikenga Nikon bag. Anga da·al DSLR a·bajokmo. Dakemina iade gital ong·ja, iade second hand, ang ripengniko biko sandina agane mingna bia angna sandienjok namako, ia price-de ja·mano agangenmo. Da·o niangchengna mai maiko man·a. Aro iade YouTube-ni tangka ong·jamo, angade YouTube-nikode da·onaba tangkako man·kuja. Monetize ka·na man·kuja, dakemina subscriber-de ong·jokchim dakoba watch time-rang komiengamo. Da·o watch hour man·jokosa anga monetize ka·na man·gen, da·ona kingking angade man·kujamo. Na·song dakchakbo haida ja·manode an·tang tangkachin anga camera-rangko ra·na man·naba donga. Dakemina iade ma·gipa pagiparang ka·sae anga naiba dakchake angna nangnikako on·asan. An·tang tangkachide ong·ja, angade kamaigipa mande ong·kujamo. Angaba student-san ong·kuenga. Dakemina bisong ma·gipa pagipani ka·saanichin ian bisong angna ka·sae on·a. Aro skango DSLR ba camera donggiparangde ma·sigen, Nikon-nide pangnan ia maibaming mile mingna anti-clockwise round ka·na nangamo. Dakemina Sony aro Canon-rangde dingtanga. Dakemina da·o anga Nikon-niko mesokatgen ne. Iako kulichengbo. Dake mingna ianoba dake on·genmo. Iakoba protection-na sensor ia maina angaba agre ma·sijani. Ia white nikenga. Ia white ming aro ianoba white donga ne. Badianchim iara, iara. Ia white ming apsan meliatna nanga. Da·o mesokatgen anga. Ian dake. Da·ode anti-clockwise. Ia, tik ine sound ong·aba. Ian uan ong·aiaha. Dakemina da·o iako kemina da·sin battery-rangkode patjok, battery-rangko patnade dakplede mebajamo, light-rango battery pata gita dakaiamo. Iara battery, ia ka·maon, iako iano tekna man·a, dakemina memory-ba apsan ia. Iano memory donga, iano. Na·song ma·sigen iarangkode. Dakpleberangkode mesokjanahamo. Dakemina on ka·ade ianon DSLR-de pangnan irango off on dongaiamo. Gimikkon. Iako off on ino donga, dakemina on maiba ka·emingna. Dakemina screen-o niken, dakemingna badiabarangde dingtang, badiabarangde, badiaba Nikon-rangode da·o gitalrangde iano dongamo. Iano button donga, ukan dake dakosa on ong·gen screen. Dakoba ianode ino LV ine sea donga, iako touch ka·on screen on ong·enga. Ia nikengaba. Ia nikenga, ia zooming lens-kosa pate mingna agrepile zoom ong·engamo. Dakemingna click ka·ode ia on ong·jok na·song. Ian iranga zoom in, zoom out, dakemingna iako round ka·jokode iano focus system, na maike focus system maiba control ka·amo iasan. Dakemingna iano dingtang dingtang effect-rang donga. Ia manual mode na changja ong·ode da·o gital beginners ong·a ong·ode ia auto mode-ko, auto mode-o done mingna na click ka·bo, uan anga recommend ka·a. Da·o na·song gital ong·ode, na·song professional ong·ode mangba ong·jamo. Na·song manual mode-rango maibaiba, na·song maiba ka·eba ka·na man·aigen. ISO-rangko setting-rangko maiba changgiparangde bisongnade easy. Dakemingna aro photo-rangko nina ong·ode iano menu donga. Dakemingna irangon. Te·singa ka·jok. Na·songna last-rango mesokatgenmo ia photo-rangko. Nage. Ian da·alademo aro gipinrangkora mesokna maiba jawa. Ja·mano video-rangko ka·na gita aro gitalrang camera-rang man·naba donga, na·song support ka·angbo. Aro da·o dendena na·song ma·sia anga 2K subscriber ong·jok dakoba angni watch hour-rang dakpile maiba kuja. watch hour aro 1000-rang gapna nangkuenga, 1000 ba half-rang gapna nangkuenga mo. Na·song name bon·e nijokode anga mikkangchi haida aro ra·tainaba donga, uaba ang tangkachi da·ode ma·gipa pagipani tangkachisa ra·enga mo. To make me feel right.